James Asiimwe okuhabura abazaire n'obu abaire nagambira enkuyanja y'abazaire abahikire aha mukoro gw'okuhaasirira abaana b'ekyamushanju aba Bright Future Primary School. Kandi nimbahiga nk'oku turiyo nituhika omu bwire bw'okugarura abaana baitu aha mashomero, nimbashaba mutaruha mutware obuvunaanyizibwa abaana baitu tubetwarire omu mashomero na munonga abaana b'abaishiki. Abaana b'abaishiki tukira kubaheereza aba boda ati ntwarire omwana ogu, ntwarire omwana ogu, amutwara omu mihanda ei tutakumanya oshanga waafeerwa ekintu ekyakubaire nikikuyamba omu maisho. Aha mukoro nigwo gumwe habaireho n'okurundana sente z'okutaho itafaari ry'okumariiriza ekereziya ya Kyabahesi Hiika kandi Rev. Father Geoffrey Abenaitwe Bwana Mukuru wa Buhungiro Parish niwe ayebembeire misa hamwe n'omukoro gw'okuhaasirira abaana aba. Baana mwe mwamwenda kurugamu abantu b'omugasho mugire emicwe mirungi. Emicwe ekozire ki? Emicwe mirungi. Discipline is the foundation of academic excellence. Ekyakabiri, spirituality, mukunde Ruhanga. Spirituality is the very core in your academic journey. Niinyenda kwehanangiriza abaana mwaza kugaruka aha mashomero nimumanya abazaire ahu tubaire nitwiha esente ahu turikwiha esente oku kuri okutoba mbwenu mwahika aha ishomero murebe ngu mwataho omutima. Taamu ya kashatu neetandika eizooba rya nyenkyakare ahabw'amashomero goona omu ihanga. Omu gandi makuru, ab'ekitongore ekitari kya gavumenti ekya Covoid nikigumizamu n'enkora ya Small Solar System kandi nibagira ngu ekigyendererwa kyabo n'okumaraho enkoresa y'obutadoba omu maka g'abantu. Ekyatureeteire twagira enteekateeka y'okusherura obusooro obukye obu, hakazaho okucondooza okwakozirwe ekitongore ky'ensi yoona ekya World Health Organization omu mwaka gwa 2008, obucondooza obu bukakorwa omu Uganda. Ku twafuna ripoota egi twasanga Uganda neefeerwa abantu 54 buri runaku abarikuhita ekiika ky'etadooba n'ekiika ekikuruga omu mahega ashatu. Ku naafuna ripoota egi naakwatwaho nk'omuntu aine rukundo y'abanya-Uganda, rukundo y'abantu baitu ba Rubirizi, nk'omuntu aine patriotism. Obutaara obu nibukyagingibwa aha mushana kandi bushemereire kuba nibukyagingwa kumara eshaaha 24 butakatandikire kukozesibwa kandi owaakatwara ashemereire kuba naamanya ngu kaine eryanda ririkumara emyaka etaano ritakasiisikaire. Nikyo eki turikubahaburira ngu bagume bakozese bakateeka aha mushana batakaakateeka aha mashanyarazi ahabw'okuba amashanyarazi nigakyendeeza amaani gaako akataara gasiisa eryanda ryako. Hoona tugambireho na bamwe abaakoziiseho obutaara obu nikwo kutugambiraho oku baganyiirwemu. Ninsiima Convoid ahabw'obutaara obu baareetsire ahakuba mbaire ninkozesa obutadoba na kando nkwerarikirira abaana ngu baaza kusya. Oize okyerengise etari wagihemba akasese nosanga enyindo zoona ziine ekiika hati niharugamu ebirwaire bya infection za respiratory system. Aba nibagira ngu emyaka y'okuruga aha kuhemba obutadoba n'ey'okubingira kimwe kwenda ngu abantu bagume n'amagara marungi. Gashakwa Sengendo Abdukalim na Onesmus Ndyanabo.